Enot na tawag, kay Anesito Gamosa sa Balboro, 27 anyos, soltero, taga-sitio Copradia, San Felipe, Naga City, akin ni Agosto sa Balboro, asin ni Marites B. Gamosa. Buot na magagom, kay Alice Derilo Nolasco, 21 anyos, Daraga, taga Santo Tomas, Magaraw, Camarines Sur. Akin ni Homer A. Nolasco, asin ni Alicia A. Derilo. Ikaduang tawag, kay Ray Irven Tapel, 32 anyos, soltero, taga 0558 Garnet Street, Lumeda, Subdivision, Naga City. Aki ni Renato Tapel, asin ni Merilo Renancia. Buot na magagom, kay Rechen Mayan, 31 anyos, Daraga, taga Block 10, Lot 20, Galacia Street, Luti National Village, Barangay Moonwalk, Parañaque City, Metro Manila. Aki ni Pelagio Mian, asin ni Florita Antipas. Ikatulong tawag, kay Mark Alang Cotolete, 30 anyos, soltero, taga 17, Camachil Street, Liboton, Naga City. Aki ni Arnel T. Tolete, asin ni Marilyn Alangco. Buot na mag-agom, kay Christine Jane Vivas Mariscal, 29 anyos, Daraga, taga 238 Zone 3, San Lucas, Calabanga, Camarines Sur. Aki ni Antonio N. Mariscal, asin ni Eden Vivas. Asin ultimo, ikatulong tawag man kay Roland C. Vega, 27 anyos, soltero, taga 32 Matahimik Street, Liboto, Naga City. Aki ni Pedro B. Vega, asin ni Marilyn Calagos. Buot na magagom, kay Judy Ann B. Agna, 21 anyos, Daraga, taga Block 8, Lot 7, Deca Homes, Langon Vista, Cararaya, Naga City. Aki ni Dandy Agna, asin ni Susan Balote. Ansisay man po na may naaarama na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisis sa tuyang kura paroko o sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Yaon po kita sa ikatulong Domingo nin paggabuhay liwat. Ang tema kan satong selebrasyon, tataramon asin sakramento. Ang mga gawi nin kaligtasan ni Kristo, naggamit kan tataramon asin mga tanda, tanganing madaraan mga tao sa pagbabagong buhay. Ang liturhiya niya tuungon niya na Domingo, nagpapasabot sa satuya na kaipuhan niya to gabos na magsarig sa mga tataramon na ipinahayag nin kagurangnan, asin sa mga tanda na sa iyang ginamit man, tanganing makamtan niya to an kaligtasan. Sa tuyang makakaibahan sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya, ang satong namumutan asin ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
Kakaibahan niya to sa laog kan misa, ang mga miyembros kan Divine Mercy Association, sa laog kang liturhiya, sinda isusugo para sa indang commissioning, susugo sa pagpuon sa pagibo kan sa indang apostolada sa simbahan, partikular sa satuyang parokya. Punan niya to ang misa, sa ngaran ka nama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo ka bos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indo ka bos, mga tugang. Maray na agaman po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios sa makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pagkapatawadas tong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na maherakan, kagurang na maherakan, Kristo maherakan, Kristo maherakan, kagurang nan maherakan, kagurang nan maherakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buod. Inuumaw mi ka, pinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurang nan aking bugdong Jesucristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, hakika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita.
O Dios, danay lugod na magkrukyawan sa imong banwaan, sa binagong puso nin pagkaaki, tanganing ang nag-uog mangunyan, sa pagbalik sa iya, kang marawayan nin pag-ampon, maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom kan tunay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya, kanta taramon. Si Kristo nagadan as sinabuhay liwat. Inutob niya ang sa iyang misyon sa paagi kan mga gawi nin kaligtasan. Ini ang katotoohan na ipinapahayag sa enot na babasahon. Hinanyugon po niya to. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Si Pedro nakatindog kaibaan 11, naghagad na himateon siya, asin nagtaram sa inda. Mga Hudyo asin gabos na mga taga Jerusalem, himatean nindo ang sakong mga tataramon, asin pakasaboton nindo. Mga Israelita, dangugan nindo ako. Ako nagtataram sa indo, dapit kay Jesus na taga Nazaret, tawong pinatunayan nin Diyos sa atubang nindo. Nagibo nin mga milagro, mga tanda, asin mga ngangalasan na aram nindo. Susog sa dati ng plano nin Diyos, itinao siya sa indo, asin sa indong ipinagadan sa kamot nin mga masiwawa, kan ipako siya sa krus. Alagad siya binuhay liwat nin Diyos, asin hinali ang mga sakit nin kagadanan. Huli tadai mahihimo na siya masakopan kan kagadanan. Siring sa sinabi ni David, dapit sa iya, danay na uyak sako ang kagurangnan. Siya sa too ko, dai ako mag-aalang-alang. Kaya ikinakaogma kan sakuyang puso, nag-aawit ang sakuyang dila, asin ang sakuyang pagkatawo, nabubuhay sa paglaom. Huli taday ako itatao sa kagadanan, dai ka man matugot na ang sa imong banal malapa. Itinutukdo mo sako ang dalanin buhay, papanoon mo ako nin kaugmahan sa imong atubang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, itukdo mo sa mo ang dalanin buhay. Kagurangnan, itukdo mo sa mo ang dalanin buhay. Ampo na ako, O Diyos, ako minapaalaw sa imo. Sa kagurangnan ako minasabi, ika ang sakom kagurangnan. Kagurangnan, ika ang sakong pinili, asin sakong kalis. Ika sana ang sakong premyo, sakong pamana. Kagurangnan, itukdo mo sa mo ang dalanin buhay. Inuomaw ko ang kagurangnan na naghuhulit sako, na minsan banggi tinutukdoan ang sakong puso. Danay kong ginigirumdom ang kagurangnan, siya uyas sa sakong too, masarig ang sakong pagkatindog. Kagurangnan, itukdo mo sa mo ang dalanin buhay. Naoogma ang sakong puso, naoogma ang sakong kalag, ang sakong hawak na sa katiwasayan, daimo ihuhulog ang kalag ko sa mga gadan. Daimo papabayaan na malapa ang sa imong namumutan. Kagurangnan, itukdo mo sa mo ang dalanin buhay. Itukdo mo sa ko ang dalanin buhay. Yaon sa imong atubang ang bilog kong kaugmahan. Yaon sa tuomong kamot ang kaugmahan, sagkod paman. Kagurangnan, itukdo mo sa mo ang dalanin buhay. Ang bagong sakripisyo,
iyo si Kristo, ang bagong kordero nin Diyos, na minadara nin kaligtasan. Iyo ini ang mensahe, kan ikaduwang babasahon. Hinanyugon po niya to. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Sa pamibi, inaarang bilang Ama ang Diyos na mayong pinapalain na tao, asin, balang saro, hinuhukuman susog sa naginibo. Kung siring, magmaan kamo, mantang uya pa kamo, nagbabaklay sa buhay na ini. Girumduman na bakong mga bagay na natutunaw, bakong plata, o bulawan ang binabalukat sa indo, kang kamo iniligtas na daing pakinabang na buhay na sa indong manugdan sa indong mga magurang, kundi ang mahal na dugo ni Kristo, korderong malinig asin daing digta. Kaidto pa, bagon linalang ang kinaban, itinalaan na siya sa gibong ini. Alagad, ipinahayag mo niya na panahon yato, katapusan ng mga panahon, huli sa indo. Huli sa iya, kamo nagtutubod sa Diyos na nagbuhay liwat sa iya sa mga gadan, asin itinao sa iya ang kamurawayan. Tanganing kamo magtubod, asin maglaom sa Diyos. Tataramon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanal daw man sa nangidto, duwang disipulos na naglalakaw sa dalan pabaryo na ngaran Emmaus, 2 kilometro ang karayuan hali sa Jerusalem. Pinag-uulayan ninda ang dapit sa mga nangyari. Mantang sinda nag-uulay, si Jesus nagdulok sa inda, asin nag-iba sa indang paglakaw. Nariribong pa sinda, asin da siya namidbid. Si Jesus nagsabi sa inda, ano ang sa indong pinag-uulayan sa dalan? Tadaw ta kamo mamundo. Saro sa inda, nangaran Cleophas, nagsimbag. Ikasanaan uya sa Jerusalem, na dain nakakaaram kan mga bagay na nangyari sa mga aldaw na ini. Si Jesus sagapot, anong mga bagay? Simbag ninda, dapit kay Jesus Nazareno, propeta na mapangyari sa gibo, asin sa tataramon, sa atubang nin Diyos, sinman sa atubang nin banwaan. Ang mga puon sa banwaan, naghatol na siya ipagadan, sin sa indang ipinako sa krus, mantang kami naglalaom na siya na ang matubos kan Israel. Bako lamang iyan, ikatulo ng aldaw ngunyan,
Puon ang mga bagay na ini nangyari. Tinakot kami ni nagkapirang babae sa samong pag-iriba. Naamay sinda sa lulubngan, sinkanda inako ang bangkay, nagbalik, dara, sipon, na nakahiling sinda nin mga angheles na nagsabi sa inda na siya buhay. Nagkapira sa samuya, nagdumanman sa lulubngan, asin nahiling siring nagayo sa sinabi kan mga babae. Alagad siya, dahil ninda nahiling. Dangan si Jesus nagsabi, mga mangmang, mga maluya sa pagtubod, sa ibinareta kan mga propeta. Bakong kaipuhan na ang Mesiyas magtios ngo na bago maglaog sa iyang kamurawayan. Dangan poon ki Moises, sakod sa mga propeta, pinaliwanag niya sa inda, ang gabos na nasusurat, dapit sa iya. Kanharanina sa baryo na sa indang padudumanan, nagpasabot na mapadagos kan sa iyang paglakaw. Alagad, pinugulan siya ninda. Sinabi ninda, digdi ka na sa mo. Mababanggihan ka, sulnop na an aldaw. Asin nagpapugol. Kan sinda nasa lamesa, kinuha niya ang tinapay, binindisyonan, binaak, dangan itinao sa inda. Nabuksan ang sa indang mga mata, sinamidbid ninda siya. Alagad, siya napanaw. Nag-uurulay-ulay sinda. Bakong naglalaad ang satong mga puso, kan siya nagtataram sa to, duman sa dalan, mantang ipinapaliwanag ang mga kasuratan. Tulos, nagtindog, asin nagbalik sinda sa Jerusalem. Duman, nako aninda ang 11, kaiba ang mga katuod. Maray na bareta, kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aldaw liwat sa indugabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Na po kita sa ikatulong Domingo kan pagkabuhay liwat. Padagos kitang nag-uugma, nagrorokyaw kan Diyos na buhay. Kung kita nagtutubod na ang Diyos buhay, dapat nagtutubod man kita na ang Diyos presente sa buhay niya to. Hulita, pagkatapos na si Jesus mabuhay liwat, siya presente sa gabos na panahon. Dahil na siya napupugulan, dahil na limitado ang sa iyang presensya sa pisikal na paagi. Kundi hulita siya buhay, presente siya sa gabos na panahon. He is eternally present in the world and in our life. Ini po ang content kaitong katukduan ni San Pedro sa enot na babasahon sa gibukan mga apostoles. Pagkatapos na maghilig ang Espiritu Santo sa inda, napano sinda kan Espiritu Santo, asin si Pedro nagtukdo sa mga tao. Kaya enot na babasahon, itong inaapod ng mga kerygmatic teaching of the apostles sa panginutan ni San Pedro. Proclamation kang katotohan manunungod kay Kristo. Sabi niya, kaito si Kristo presente sa endo, nahiling nindo, huli kan sa iyang mga gibo, kan mga ngalasa na sa iyang ginibo. Asin kamo, saksi kan gabos na ili, nahiling do mga milagro na sa iyang ginibo, ang mga karahayan na sa iyang ginibo, sa atubang kan mga tawo. Alagad siya pinagadan kan mga masiwawa, sabi sa enot na babasahon. Alagad siya binuhay liwat tin kagurangnan. Asin sa iyang pagkabuhay liwat, siya padagos sa presente sa buhay niya to. Nagigiya sa buhay niya to. Magayon ang mga tugang ang sinabi digdi sa huring parte kan enot na babasahon. Huli tadaya ako itatao sa kagadanan, dai ka man matugot ang samo sa imong banal malapa. Itutukdo mo sa ko ang dalan nin buhay, papanuon mo ako nin kaugmahan sa imong atubang. After His resurrection, the Lord may no longer be physically present with us. Alagad, siya ang Diyos na namamatayan niya to sa iyang presensya. Nagtutukdo, nagtataon ng direksyon sa buhay niya to, tanganing dahi kita mawara sa satuyang pagbaklay. Tanganing mahiling niya to, ang mga dahi maninigo sa buhay na makakaraot sa satuya, asin ang mga maninigo na dapat niya itong ipurso sa buhay niya to. Tanganing kita siring sa iya,
makaabot man sa buhay na daing kasagkoran. Sa Ebanghelyo, tinutugdo sa tuya kung paano si Kristo permisa ng presente sa buhay niya to sa nagkapirang forma. Kung siya presente, no longer as a physical person, but in what form? Sa anong paagi si Kristo nagiging presente sa buhay niya to? Kung kita nagtutubod na siya buhay, partikularmente sa paagi kan Espiritu na itinao niya sa tuya, sa simbahan. Sa Ebanghelyo na dangog niya to, si Kristo presente bilang kapwa na nakikilakbay sa satuya. Itong duwang disipulo, paano kan sa indang mga frustration sa buhay, kan sa indang mga sabi digdi, nariribong pasinda, grabe ang sa indang confusions, garo depressed na maray sinda, dejected, mamundo, sabi sa Ebanghelyo, huna mi kaya siya na ang Mesiyas na magliligtas sa Israel. Sa mga tataramo niyan, mahiling niya to, kung ano ang pagmati ka itong duwa. Itinauninda ang sa indang paglaom, ang sa indang pagtubod, ang sa indang pagsarig kay Kristo. Alagad nahiling nila na siya dinakop asin pinasakitan asin nagadan. Hindi sinda makaget over sa siring na eksperyensya. They felt betrayed by the Lord whom they believe will be the Messiah. Pero siguro iba man ang pagaling nila kan pagiging Mesiyas ni Kristo. Naguhuna sinda na si Kristo yun manginginutan sa inda sa pakilaban sa mga Romano tanganing ibalik itong ang independensya kan Israel. Alagad siya nagadan. Kaya mantang sinabihan na sinda kan iba na nagduman sa lulubngan kan aldaw man sa nang ito na igwa sindang nahiling na mga ninbisyon kan anghel na nagsabi na siya buhay asinda ininda nahiling si Kristo. They felt this story was incredible, unbelievable, kasi nahiling ninda si Kristo buhay. Minsan mga tugang mahiling niya to, minsan ang Diyos makilakbay sa satuya, makiusipon sa tuya. Minsan ang Diyos kaibahan niya to. Sometimes He appears to us as a stranger, garo estranghero. Tamantang si Kristo nakilakbay sa inda. Dahil man mismo sinabi ni Kristo na ako iyan, ako siya na sa indong pinag-uulayan. He just allowed them to tell their stories. Garo baga si Kristo psychologist, hindi sa Ebanghelyo. Pinagbayaan niya sana na mag-ventilate, mag-istorya kan sa indang mga frustrations itong duwang disipulo. Dinangog lang ni Kristo. Siya sarong estranghero kalakbay na nagdadangog sana tanganing mailuwas ka itong duwa ang sa indang mga frustration sa buhay. Mga tugang, magmaan kita kasi minsan ang Diyos kaibahan niya to sa pagbaklay as in He appears to us as a totally stranger. Pwedeng kaibahan ta sa pagsakay sa sasakyan, sa pag-commute niya to sa sasakyan, may ipinapailing sa tuya ang kagurangnan, baka igwasin nining mensahe. Sa pagpasiring mo niya sa simbahan, baka may nahihiling ka dyan. Dakulong kita mga complain sa buhay, ang nahihiling ta, baka igwaning mensahe ang mahal na Diyos sa satuya, kan buot niyang ipasabot sa satuya. Kung kita nakikiulay sa kagurangnan, may mga pagkakataon nagarumayo siya sa satuya. Kasuod pagkatapos ko kan misa, igwanin sarong parishioner na nawawalat dyan, nawawalat tigdi sa loob kang simbahan. Dangog-dangog ka sa iyang silok-sigok na nagpaparahibi. He probably was outpouring all her feelings sa atubang ning kagurangnan, sa atubang ni ina. Gusto ko nga ni ko tang dulukon kundi baka niya ako mas maray na siya sulo sana. Sometimes that is how the Lord treats us. He allows us to tell all our stories, our feelings, mga frustrations niya ato sa buhay, dinadangog niya sana. Minsan garungani mayo ning kasimbagan, He appears as somebody so silent. Minsan sabi ko kasubago, daita naririparo kaibahan taan kagurangnan.
Kung kita mga tugang nagtutubod, na ang kada saro, templo kan Espiritu Santo. As in, totoo, na ang presensya kan kada saro, pwedeng da itamidbid, alagad siya igwaning darang mensahe. Ang Diyos igwaning darang mensahe sa satuya, sa paagi ninda. Arog ka ito, kung paano si Kristo nakilakbay, duman sa duwang disipulo, pabalik sa Emmaus. Gusto na kuta nindang lingawan ang kagurangnan. Nagbabaklay sinda, pahali sa Jerusalem, pabalik sa indang dating buhay. Nahimahiling pa niya ito, mga tugang minsan, sometimes the Lord walks with us patiently, listens to us patiently. Ilang kita mawaranin totalmente nin paglaom. Ang dikit na paglaom, bubuhayon nin kagurangnan. Kung kita padagos na maglakbay. Misingani sa mga pagkakataon na garoda siya, nyato na mamatean. Ikaduwang forma, kung paano si Kristo nagiging presente sa buhay nyato. Pagkatapos na binayaan ni Kristo na magpara-istorya itong duwang disipulo, ano ang ginibuning kagurangnan? Nag-Bible study sinda. Tinukduan ni Kristo. Pinaglecturean ni Kristo ang mga disipulo, tanganing masabutan ninda ang gabos. Sabi sa ibang Ebanghelyo, then ipinaliwanag ni Kristo ang gabos manunungod sa iya. Puon ki Moises sa mga propeta, tanganing sa indang masabutan ang gabos. Ang Diyos presente sa tuya, sa tataramo na sa tuyang nadadangog, sa banal na kasuratan. Every time we are gathered in the Mass, sabi sa liturgical norm, sa normatiba kang simbahan manunungod sa misa, when the scripture is read, the Lord speaks to us. When the scripture is proclaimed, the Lord talks to us. Kaya minsan, naghahanap kita kan direksyon, kan giya, kan inspirasyon ng mahal na Diyos sa buhay niya ito. Get your Bible, pray, and open your Bible. Kasi ang Diyos makikiulay sa tuya, sa paagi kan banal na kasuratan. Itong duwang disipulo, na pano ng frustration sa buhay, na gusto ng lingawan ang kagurangnan, luway-luway, binuksanin kagurangnan, ang sa indang puso, ang sa indang pakasabot, ang sa indang paglaom. They felt once again encouraged, mantang itinutok do nin kagurangnan, ang gabos sa inda. Kaya ngani, kan si Kristo mapanaw sa inda, mawara, kasi nagpahiling na, nagpabisto na sa iya. Sabi ninda, bakong naglalaod ang satong mga puso, kang siya nagtataram sa to duman sa dalan, mantang ipinapaliwanag sa tuya ang mga kasuratan. Unknowingly, mantang si Kristo nagtutok do sa inda, kan manunungod sa iya, sa paagi kan banal na kasuratan, nabubuksan na ang sa indang puso. Nabubuhay na sa indang paglaom, huli kan tataramo nin Diyos, na itinutok do asin naliliwanagan ninda. Ang Biblia, ang saro sa mga bagay na pirming naaalpugan sa laog kang ngarongta. Minsan nga ni, nawawara na tada ita na aram. Bako nga kita ning Bible? Saan ta napiglaag si Bible? Takaipuhan ta na pirang tauna nakasaray. Na ita na aram kung saan na ilaag. But that is the source of God's Word, of God's wisdom, of God's presence. Nagpaparahanap kita kung saan makukuhaan kagurangnan. Igwanin Biblia, banal na kasuratan, ang tataramo ng Diyos na mayong iba kundi si Kristo. Ultimamente, hulita, nahiling ninda, ang naiibang presensya ng kagurangnan, they cannot but invite the Lord to stay with them. Nahiling niya ito, siguro, they unconsciously, basta na mamatiin din na they want the Lord to stay. Digdi ka na sa mo. Digdi ka na sa mo. Habo nindang paliw ang tulos ang kagurangnan. Because they love the presence of the Lord while He speaks to them. Digdi ka na sa mo. Asin si Kristo nagpawalat. Ano sabi ka ni Ebanghelyo? Danangan si Kristo nagkuan ng tinapay, tinao sa inda binaak. Itong nagkuan ng tinapay, binindisyonan, binaak, asin itinao sa inda. Asin ang sa indang mata na muklat kang katotoohan, si Kristo pala na sa indang kaibahan. Ikatulong forma na ang kagurangnan, perming presente sa satuya, sa mas halangkaw na paagi, realmente, personalmente, sa paagi kan Eucharistia, sa paagi kan pagbaak nin tinapay.
Nagtutubod kita, hulita, si Kristo mismo ang nagsabi, inaan sa kuyang hawak, inaan sa kuyang dugo. Every time na kita nagkakatiripon sa misa, naghahanap ng presensya ng mahal na Diyos. Baka close lang kaya, baka pirinto lang siguro kaya ang isip niya to. Ang puso asin buot niya to. Kaya dahil niya to nahihiling na tunay siyang presente sa satuya. O kaya habo pa niya to, dahil pakitaandam na siya akuon. Kaya dahil taman talaga mamamatay ang totalmente ang sa iyang presensya. Hulita, siya na presente sa tuya, na buot magin parte kan buhay niya to. Dahil pa niya to inaako. Ang Eucharistia, ang saro sa pinakamagayon kong napaagi, kang presensya ng mahal na Diyos sa buhay niya to. Sabi po kang katikismo, kang simbahan, when we receive the Lord in the Eucharist, the Lord becomes part of us, and we become part of us, and He become part of us. Kung kaya kita nagigiman arog kay Kristo, nagigiman presensya kan ni Kristo sa bilog na simbahan. Ano nangyari duman sa duwang disipulo? Nagbalik sinda sa Jerusalem. Tanganing sindaman maging proclaimers kan katotoohan na si Kristo talagang buhay asin sa indang nahiling ang sa iyang presensya. Sa pag-ako niya ito mga tugang kang Eucharistia, sa tataramo na tinukdo sa tuya, na iyon presensya nin kagurangnan. Darahon taman ang presensya ni Kristo, garo kita itong mga tinapay na binabaak, hinihiras, tanganing ikahiras man sa iba. Arog kan ang gawi kang Eucharistia. We receive the Lord, nagiging parte kang buhay niya to si Kristo, alagad kita man dapat maging presensya ni Kristo sa ibang tao. Arog ka itong duwa na nagbalik, buhay ang pagtubod, ulit na hiling ninda sa buhay ninda si Kristo presente. And He is always present with us. Amen. Matukaw po. Matukaw po muna. Ang parokya, binibilog kan padi, asin bilog na komunidad. Totoo ang padi, iyo ang pastor, asin pamayo. Alagad siya nangangaipo kan tabang kan gabos sa parokya, sa paagi kan pagmukna nin mga organisasyon o grupo sa parokya, arog kan Divine Mercy Apostolate, na sa iyang katabang sa pagpatalubo kan Kristiyanong komunidad, asin pagpatubod sa mahirakong Kristo na pinamidbid sa tuya ni Santa Faustina Kowalska na ang Divine Mercy. Ngunyan, ang opisyales asin miyembros kan Divine Mercy Apostolate ipipresentar sa satuyang kura paroko asin sa banwaan ng Diyos ni Sis Aileen Santiago Nabarosa, ang coordinator kan Divine Mercy Apostolate. Sis Aileen. Kinagalangan na Reverendo Padre Felipe Colbera III, samuyang kura paroko, asin banwaan ng Diyos, maugmang pinipresentar ko sa inyo ang mga opisyales asin membros kan Divine Mercy Apostolate bilang sa imong kaibanan sa pagpatalubo kan sa tung Kristiyanong komunidad asin sa pagpromotir kang debosyon sa Divine Mercy. Sherwina Cibolo, Beatriz Borja, Francine Romero, William Romero, Edelisa Tinio, Grace Bendia, Nelly Lilio, Luz Beminda Palmes, Teresita Abrevalo, Glorio Labaroso, Nenita Pantino, Grace Castilla, Emma Indian, Greg Manyo, Emeline Tamoturgo, Dominic Rueda, Nel Rubibar, Geraldine Albina. Yours truly.
Sa ngaran kan banwaan nin Dios, asin kan satong arsobispo, Reverendissimo Rolando Tria Tirona, maugma kong inaako ang sa indong aktibong partisipasyon sa buhay kan simbahan. Ngunyan, gigibuhon ang commissioning as in installation kan satong opisyales as in miyembros kan Divine Mercy Apostolate. Bago sinda tawan kan kasuguan, manunuga sinda sa atubang kan banwaan nin Diyos na nasasabotan ninda ang sa indang katungdan asin ang sa indang gigibuhon. Ang celebrante masugo sa inda, dangan mapamibi para sa inda. Bago ko itao sa indo ang kasuguan bilang mga opisyales sin miyembros kan Divine Mercy Apostolate kan parokyang ini, ipahayag nindo sa atubang nin Dios asin sa iyang banwaan ang sa indong disposisyon. Nasasabutan asin inaako nindo ang katungdan kan Divine Mercy Apostolate. Ano hihingwahon nindo sa bilog nindong kakayahan ang pagpatalubo espiritual asin pagpromoter kan devotion kan Divine Mercy para sa karahayan kan barangay, kan parokya, arkidiosis asin sa tong arkidioceses. Bilang sa indong kura paroko, inaako asin sinusubol ko kamo bilang mga apostoles kang Divine Mercy, kan justo na pagkaherak sa indong pakihira sa responsibilidad kan misyoning simbahan asin sa ministeryo ni Kristo. Igwang minlain na forma asin nangangaiponin manlain na regalo asin talento. Siring man pagdulot kan bilog na buhay. Inaapod kita ni Kristo na maging mga disipulos asin tanda kan kahadayan ng Diyos sa panahon asin lugar na ini. Ang mga opisyalis asin miyembros magluhod para sa pamibi. Kaya pa niya. So, perhaps we can remain standing kasi iba day makakalo. Okay na. Okay na. Mamibi kita. Diyos, nasa mong kaglalang, para tupos asin para pabanal, bendisyoni asin pakusuga, ining sa mong mga tugang, na nagdudulot kan sa indang buhay sa paglingkod sa imong simbahan. Tabangin sinda na mabuhay susog sa imong tataramon, sin makamati kan pangangaipon nin kapwa, gibuha sindang dalan ang pakikipag-ulian, asin pagkasararo. Tawi sinda nin kamauotan asin kusog, na hanapon ang katotohan, sin sa imong kabutan, sa gabos na bagay sa indang gigibuhon. Warasan sa inda, ang bilog, ang balaog na makautob kan sa indang katungdan, inihinahagad mi, huli ki Kristo, Padi, Profeta asin hade, sa mong maherakon na kagurangnan. Amen. Aakuon kan mga opisyales asin miyembros kan Divine Mercy Apostolate, ang libreta kan pagpamibi sa Divine Mercy. Tanda kan sa indang pag-ako, kan sa indang katungdan. Ngunyan kita panginginotan kan mga opisyalis asin miyembros kan Divine Mercy Apostolate sa pagpamibi kan nagtutubod. Pagkatapos po kaini. Matindog ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwathali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan.
nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan. Nakakasabot na kita sinusubol sa kabaing na misyon ni San Pedro, maghagad kita sa Diyos Ama na pakusugon ang satuyang pagtubod. Sabihon niya to, kagurangnan, hinanyuga na sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asinan gabos na may katungdan sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa satuyang gawi nin pagsamba, mamasdan kita kan iba bilang banwaan na nagbabanaag kan katuninungan asin pagkamuot ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa pagpatawad ki San Pedro kan kagurangnan, ang gabos na parakasala da imawa ranin paglaom, kundi magkusog ang buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nahohorasa asin mga naghehelang, magdayupot ki Kristo sa indang mga pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, na ang pagtubod Diyos sa naan nakakaaram, mag-ako nin liwanag, kaugmahan, asin katuninungan, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Amang langit noon, sinubol mo ang sa imong aki sa pagligtas kan kinaban, sa paagi kan gibon ni simbahan. Ang paarog ni San Pedro, magpasabong sa mo, na maghigos sa pagpalakop kan sa imong kahadayaan sa daga. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa kuha sa nasendong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atan, kang nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawanin kan kahadayan, nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunganin daing sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, ita sa mga puso. initaas minas sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos sa panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ngani, danay na sinusurog kami sa atubang mo, idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan. Ginadan, siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langito na virtudes, asin mga angeles sa potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, kalaganan minaligid, sa ngaran ka kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kening mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iya mga disipulos saan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tayo sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuniamanin kali, singidari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos saan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa endo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na kaya kami na nagrurumdom ng sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, ng tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma ka kurang nanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinanggabos sa mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgena ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, hasin kaiba niya, hasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, hasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos so na kaugalian, ngangahas kitang magsabi. Mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiri sa langit. Ansa mo kakano sa ruwalda, hitao mo sa muyangon yan. Patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kaharian, hasin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga
Hesus Kristong kagurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, haray pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na raohan kamunin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Huyan, kordero kan Dios, huyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong mabago, kan mga danay na misteryo. Warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan daay matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Collections for the week from April 10 to 16, 2023. Cash receipts. Daily collections, 15,557 pesos. Sunday collections, 34,760 pesos. Collection boxes, 6,283 pesos. Total collections for the week, 56,600 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Arunlin Aguila, Coro 25, care of Esther Elopre, Susana De Leon Banyares, Raul Jr., Norberto and Shenit Herona, Nancy Tabing, Noel Malab, and Nancy Felices. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Culvera III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa